Malaysia Kuala Lumpur, Kampung Manda ziyán asé, yíanor mazé 10 zonor uore asé, nolboinnar manúic asé. Moloi Abdur Rahimor manúic ókkol ozai barái de, manúic ókkol risib gorí diri. Tóile Sipen Zaiyar mazé asé, Kolopinakor mazé asé. Tóile iín dase añára tamam mozlum Rohingya tú miliyaré gorá gorón sa. Tóile yían goró, onorá Rohingya dháke to dalal iín asé. Dalal iínoré zendilla gorí faro, héndilla gorí bon goríbolla gorí kucíc goró, Malaysiar hókumote héndilla. Yíanor mazé furafuri cásti dibo de ar dalaloré tuai ere dóribo de. Yíanor mazé dase héndilla Malaysiar hókumote dase ezahar goijjé. Onorá fúnile fúnit faro. Tóile onorá dalal iínoré dase tuai tuai ere gosái do. Iínolla honó fet furani nái. Tóile itarár beçiyain de bodda bodda siyol ókkol dhulai dhulai golai boi no fare de héndilla gorí gorí bodda bodda siyol ókkol dhulai dhulai héndilla dase eco aram ókkol gorédde asé. Tóile beçiyain hínottú endilla fil gorón sa, mora ziín niki doriyar mazé bácer, híin tuáñr golat bácer de. Dalalor beçittún yíanoré fil gorón sa, ziín niki mora, Rohingyar mora ókkol doriyar mazé bácer, híin tuáñr golat bácer de. Héndilla tuáñttú mone gorón sa. Te aññí yían hoiyúm, eddúr rakír, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.